नमस्कार बंधु बान्धवी सकल पोन प्रथमे स्वागतम जनाइछो आमार यूट्यूब चैनल मिक्स्ड अप जेके लई आज आमी लई आहिछो आपोनालोकर बाबे आन एक विशेष भिडिओ ए भिडिओटोत आमी आसाम एग्रिकल्चर यूनिवर्सिटीर भेरियास डिग्री प्रोग्रामसर कमन एन्ट्रेन्स टेस्ट एग्जामर सिलेबास डिस्कास करिम गतिके भिडिओटो स्किप नकरि शेषलैके चाब बुलि आशा करिलो। प्रथमते आमी डिस्कास करिम कमन एन्ट्रेन्स टेस्ट আন্ডাৰ গ্ৰেজুৱেট ডিগ্ৰী প্ৰগ্ৰেমছৰ বিষয়ে। ইয়াতে থকা ডিচিপ্লিনবিলাক হৈছে এগ্ৰিকালচাৰ, হৰ্টিকালচাৰ, ছেৰিকালচাৰ, ভেটেনেৰী ছায়েন্স, ফিছাৰী ছায়েন্স, কমিউনিটি ছায়েন্স এণ্ড ফুড নিউট্ৰিশ্যন এণ্ড ডায়েটেটিক্স। নেক্সট ইয়াত এগ্জাম চেণ্টাৰবিলাক দিয়া আছে ধুবুৰী, কোকৰাঝাৰ, বঙাইগাঁও, গোৱালপাৰা, ওদালগুৰি, নলবাৰী, বৰপেটা, গুৱাহাটী, নগাঁও, ডিফু, শিলচৰ, যোৰহাট, শিৱসাগৰ, ডিব্ৰুগড়, লখিমপুৰ এণ্ড তেজপুৰ। ইয়াতে আৰু এটা ইম্পৰ্টেণ্ট কথা দিয়া হৈছে যে হাউএভাৰ ইন এবচেঞ্চ অফ চাফিচিয়েণ্ট নাম্বাৰ অফ কেণ্ডিডেটছ ইন এ প্লেচ কেণ্ডিডেটছ মে বি শ্বিফ্টেড টু দ্য নিয়াৰবাই প্লেচ অফ দিছ চেণ্টাৰ। যদিহে এটা এক্সাম চেণ্টাৰত চাফিচিয়েণ্ট কেণ্ডিডেট নাথাকে তেতিয়াহ'লে কি কৰা যাব, নিয়াৰবাই যিটো চেণ্টাৰ তাৰ পৰা শ্বিফ্ট কৰা হ'ব। ইয়াতে নেক্সট দিয়া হৈছে দ্য টেষ্ট উইল বি অফ টু আৱাৰ্ছ ডিউৰেশ্যন ফৰ 200 marks উইথ 200 multiple choice questions ইন বোথ ইংলিছ এণ্ড আছামিজ লেংগুৱেজ গেটিং 1 mark ইচ। দ্য ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন অফ কুৱেশ্যন শ্বেল বি এজ পাৰ্ট অফ ফলোয়িং ষ্ট্ৰাকচাৰ। ইয়াতে তলত কিছুমান ছাবজেক্ট দিয়া আছে ফিজিক্স, কেমেষ্ট্ৰি, বটানী, জুলজি। ইয়াতে আপোনালোকক দেখুওৱা হৈছে যে ফিজিক্সৰ পৰা এম চি কিউ আহিব 50 আৰু তাতে মাৰ্কছো 50 আহিব, যিটো আগত কোৱা হৈছে যে এটা কুৱেশ্যনৰ এটা 1 mark থাকিব। নেক্সট দিয়া হৈছে ফৰ এভৰি ৰং এনচাৰ দিয়া উইল বি নিগেটিভ মাৰ্কিং অফ 0.25 marks। গতিকে এইটো আমি সকলোৱে বুজি পাইছোঁ। নেক্সট দ্য ষ্টেণ্ডাৰ্ড 10+2 চিলেবাছ অফ দ্য আসাম হায়াৰ ছেকেণ্ডাৰী এডুকেশ্যনেল কাউন্সিল প্ৰেছক্ৰাইব ফৰ ফিজিক্স, কেমেষ্ট্ৰি, বটানী এণ্ড জুলজি ছাবজেক্ট উইল বি ফলোড ফৰ দ্য এণ্ট্ৰেন্স টেষ্ট। ইয়াতে আপোনালোকক যিটো 10+2 যিটো চিলেবাছ আসাম হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰী এডুকেশ্যন কাউন্সিলৰ প্ৰেছক্ৰাইব কৰা আছে তাৰ পৰা ফিজিক্স, কেমেষ্ট্ৰি, বটানী আৰু জুলজিৰ ছাবজেক্টটো আপোনালোকে চাব পাৰে। তাৰপিছত নেক্সট আহিলে দ্য টেষ্ট উইল বি কণ্ডাক্টেড ইন ছেশ্যন এক্ৰছ অল দ্য টেষ্ট চেণ্টাৰ ইন আসাম। এইটো সকলোৱে বুজি পাইছে। দ্য কমন মেৰিট লিষ্ট অফ দ্য কেণ্ডিডেট উইল বি প্ৰিপেয়াৰ্ড বেছ অন পাৰ্চেণ্টাইল ৰেংকিং ইন ইচ ছেশ্যন অফ দ্য টেষ্ট কভাৰিং অল দ্য টেষ্ট চেণ্টাৰ্ছ। এইটো সকলোৱে বুজি পাইছে চাগে যে এক্সামটোত যিটো স্ক'ৰ হ'ব পাৰ্চেণ্টেজ সেইটোৰ ওপৰত বেছ কৰি এখন মেৰিট লিষ্ট বনাব, তো সেইটো তাৰপিছত এক্সামৰ পিছত সেইটো ডিক্লেয়াৰ কৰিব। নেক্সট দিয়া হৈছে ইন কেছ অফ এ টাই ইন এ গ্ৰুপ অফ কেণ্ডিডেটছ ইন পাৰ্চেণ্টেজ ৰেংকিং কেণ্ডিডেটছ ৰেংকছ উইল বি ডিচাইডেড বেছ অন দিয়াৰ টেষ্ট স্ক'ৰ্ছ সিকিউৰ ইন বটানী ফলোড বাই জুলজি এণ্ড দেন কেমেষ্ট্ৰি এণ্ড ফিজিক্স ৰেচপেক্টিভলি। ইফ দ্য টাই ষ্টিল এক্সিষ্ট দিয়াৰ পাৰ্চেণ্টেজ ইন 10+2 ফলোড বাই এইচ এছ এল চি পাৰ্চেণ্টেজ উইল বি কনচিডাৰ্ড। ইয়াত কোৱা হৈছে যে যদিহে কাৰোবাৰ স্ক'ৰটো ছেম হয়, যদিহে টাই হয়, তেতিয়াহ'লে কি কৰা হ'ব, যিটো ছেটৰ এক্সাম পতা হ'ব তাতে কি হ'ব, বটানীৰ যিটো স্ক'ৰ ফাৰ্ষ্টতে কি হ'ব, বটানীৰ স্ক'ৰটো চোৱা যাব, তাৰপিছত নেক্সট জুলজিৰ চোৱা হ'ব এণ্ড তাৰপিছত চোৱা হ'ব তেনেদৰে কেমেষ্ট্ৰি আৰু ফিজিক্স তেনেদৰে চোৱা হ'ব। কিন্তু ইয়াৰ পিছতো যদি স্ক'ৰটো টাই হৈ থাকে তেতিয়াহ'লে কি কৰা হ'ব, 10+2ৰ যিটো এইচ এছ এল চি পাৰ্চেণ্টেজ সেইটো কনচিডাৰ কৰা হ'ব। নেক্সট আহিলে কাট অফ আণ্ডাৰ ভেৰিয়াছ কোটাছ এণ্ড কেটেগৰিজ উইল বি ডিক্লেয়াৰ্ড ফৰ এটেণ্ডিং দ্য অনলাইন কাউন্সেলিং ছাবছিকুৱেণ্টলি। ইয়াত কোৱা হৈছে যে যিটো কাট অফ আহিব সেইটো অনলাইন কাউন্সেলিঙৰ। তাৰপিছত নেক্সট আহিলে হু আৰ ৰিকুৱাৰ্ড টু এপিয়াৰ ইন দ্য টেষ্ট, কোনে কোনে এই টেষ্টটো এপিয়াৰ কৰিব পাৰিব। ইয়াতে কিছুমান কেটেগৰিজ দিয়া আছে, সেইবোৰ হৈছে নম্বৰ 1 আছে অল কেণ্ডিডেটছ ফ্ৰম ইন আনৰিজাৰ্ভ কেটেগৰী, নেক্সট আছে গেমছ এণ্ড স্পৰ্টছ কেটেগৰী, থাৰ্ড আছে ডিফেণ্টলি এবল কেণ্ডিডেটছ, ফৰ্থ ডিচেণ্ডেণ্টছ অফ ফ্ৰীডম ফাইটাৰ, ফিফ্থ চিলড্ৰেন অফ এ ইউ এমপ্লয়ী,
6th, children of defense personnel. 7th, victim or children, brother sister of marches of Assam education. Next ahile hierarchy candidates from northeast states. Next, rest of India candidates for horticulture and sericulture. Next, son and daughter of small tea growers. And last, agricultural extension assistant with sponsorship from state of Assam. Ete next to ase, who are not required to appear in the test. Kune kune e test to appear koribo noare. Tate ase kisuman categories. Ete huise, ek number huise ICR sponsored candidates. Second, VCI sponsored candidates. Third, NSE sponsored candidates. Fourth, tea growing states sponsored by respective states. Fifth, NRI, NI sponsored candidates. Sixth is Kashmiri migrants. And seventh, Kashmiri non-migrants, Hindu Pandit. Today we discuss korim common entrance test postgraduate degree programs or syllabus. Yate prathomote koa hoise question will be a multiple choice type with four option and answer to be given on OMR sheet. Eto hokole buji paise. So next ahile each question will carry one mark only. Eto buji paise. So next ahile the test would be of total 200 marks, 50 for aptitude plus 150 for the profession faculty wise. Next ahile marks for each subject will be distributed according to the proportion of credit hours of that subject during the UG program. Yate ase for College of Agriculture, Horticulture, Sericulture tar karane ki hobo 50 marks for aptitude opra ahibo plus 75 marks from respective subject common to all three faculties. Next ahile tar logote aru ase 75 marks from Agri, Horti, Seri syllabus as per UG syllabus of AAU. Yate next ahile for College of Community Science 50 marks for aptitude plus 120 marks from respective subject plus 30 marks from elective as per UG syllabus of AAU. Next ahile for College of Veterinary Science yatu apunarokor 50 marks for aptitude plus 150 marks from respective subject as per UG syllabus of AAU. So next ahile College of Fishery Science babe yatu ekai 50 marks for aptitude plus 150 marks from respective subject. Next ya hoise the questions for aptitude part will be common to all the faculties. Ate jitu aptitude part thakibo hetu sokolore babe common hobo. Next hoise the test will be conducted in a single session across three centers AU Jorhat for agriculture and community science teams, College of Fishery Science Roha for fishery stream and College of Veterinary Science Khanapura for veterinary stream. Eto buji paise hokole. Tapsar ahile the common merit list of the candidates for each faculty will be prepared based on percentile ranking after combining scores obtained in the test from 200 marks and CGPA obtained during undergraduate degree programs in percentage from 100. Next ahile in case of a tie in a group of candidates in percentile ranking candidates, ranks will be decided based on their scores secured in the test followed by their CGPA. If the tie still exists, their percentage in 10 plus 2 followed by SSLC percentage will be considered. Eto itimoddhe agot moi koi ahisu. Next ahile cutoffs under various quotas and categories will be declared for attending the online counseling subsequently. Eta ami discuss korim common entrance test for master's degree programs in agricultural biotechnology, food technology and agricultural biochemistry. First of all, mo apnalogo exam pattern tu dekhailisu. Yete diya ase question will be of multiple choice type with four option and answer to be given on OMR sheet. Eta hokole buji paise. Next, each question will carry one mark only. Tapse next ise the test will be of total 200 marks, 50 for aptitude plus 150 from the syllabus provided in Annex 1. Next is the test will be conducted in a single session at AU Jorhat. Edu khali only AU Jorhat campus hote hobo exam 2. Ete next is the common merit list of the candidates will be prepared based on percentile ranking in after
combining scores obtained in the test from 200 marks and CGPA from undergraduate degree program in percentage from 100. Itu agor kita khoti ek pattern to. Ete next is a cutoffs under various quotas and categories will be declared for attending the online counseling subsequently. Next tahile common entrance test DOC AU21 for PhD degree programs. Yate prothomote koa hoise the entrance test for doctoral candidates will be conducted by the concerned department. Next all the test will be of total 200 marks consisting subjective types question as per the master syllabus of the concerned discipline. Yate kintu ki hobo 200 marks ore hobo kintu yate subjective types of a question bilak. Next ahile the common merit list of the candidates for each discipline will be prepared based on percentile ranking after combining scores obtained in the test from 200 marks and CGPA obtained during master's degree program in percentage from 100. Eto agogita hoti process to same hobo. অলপ আগতে আমি মাষ্টাৰ ডিগ্ৰী প্ৰগ্ৰেমছ ইন এগ্ৰিকালচাৰ বায়'টেকনলজি ফুড টেকনলজি এণ্ড এগ্ৰিকালচাৰ বায়'কেমিষ্ট্ৰি যিটো ডিছকাছ কৰিছিলোঁ কমন এণ্ট্ৰেঞ্চ টেষ্টৰ বিষয়ে তাতে আমি এতিয়া কোৱা হৈছিলে যে যিটো টেষ্ট হ'ব তাতে কি হ'ব 50টোতো এপ্টিটিউডৰ পৰা আহিব তাৰপিছত 150 মাৰ্কছ কিন্তু চিলেবাছৰ যিটো এনেক্সাৰ 1 বুলি মেনশ্যন কৰা হৈছিলে তাৰ পৰা আহিব বুলি কোৱা হৈছিলে এতিয়া আমি সেই এনেক্সাৰ 1ত যিটো চিলেবাছ আছে সেইটো আপোনালোকৰ আগত ডিছকাছ কৰিম দেখিছে আপোনালোক সকলোৱে ইয়াতে এনেক্সা 1 বুলি দিয়া আছে ইয়াতে আছে চিলেবাছ ফৰ কমন এণ্ট্ৰেঞ্চ টেষ্ট জেনেৰেল AU21 ইয়াতে প্ৰথমতে আছে ইউনিট 1ত আছে ফিজিকেল ইউনিটছ অফ মেজাৰমেণ্ট ভেৰিয়াছ ছিষ্টেম অফ ইউনিটছ এজ এ ছিষ্টেম ডাইমেনশ্যন অফ ফিজিকেল কোৱেণ্টিটিছ থাৰ্মোডাইনেমিক ভেৰিয়েবলছ লজ অফ থাৰ্মোডাইনেমিক্স mode of heat transfer, electromagnetic waves, radioactive radiation and their classification, application of radioactivity, use of radioisotopes as a tracer in agriculture, industry and medicine. Unit 2 tase morphology of cell, prokaryotic and eukaryotic cells, plant and animal cells, structure, composition and function of cell organelles, cell cycle, cell death and cell renewal, tools of cell biology, membrane structure, membrane transport, Mendelian genetics, chromosomal and molecular basis of inheritance, gene interaction, spontaneous and induced mutation, economic botany, organization of animal tissue, respiration, digestion, absorption, general physiology of animals. Next unit 3 আছে general characteristic of viruses, bacteria, fungi, algae, yeast, molds and their economic importance, control and food safety, microbial growth and nutrition, microbiological standards, general principles of food preservation. Unit 4 আছে the gas laws, concept of acid, base, pH and buffer, types of solution, solubility and factors affecting solubility, chemical bonds and the force involved, electrophilic and nucleophilic reaction, aliphatic and aromatic hydrocarbons, chemical equilibrium, redox reaction, classification structure and metabolic function of carbohydrates, lipids and proteins, enzyme structure, nomenclature, mechanism of action, vitamins and minerals as coenzymes and cofactors, photosynthesis, secondary plant metabolites, analytical techniques like spectroscopy, electrophoresis, separation techniques, filtration, centrifugation, chromatography. Unit 5 was the structure and function of nucleic acids, genes and genomic organization, DNA replication, transcription and translation, recombinant DNA technology, recent developments in genetic engineering, gene therapy, LISA, plant and animal cell and tissue culture, DNA fingerprinting, molecular biology techniques, PCR, southern, northern and western blotting. এয়াই আছিল আজি আমাৰ বিশেষ ভিডিঅ'টোত
যদি আপোনালোকে আমাৰ ভিডিওটো চাই ভাল পালে তেন্তে লাইক শেয়ার আৰু কমেন্ট কৰিবলৈ নাপাহৰিব আৰু যদিহে আপোনালোক প্ৰথমবাৰৰ বাবে আমাৰ চেনেলটো চাইছে তেন্তে এনে ধৰণৰ আপডেটসমূহ পাবলৈ আমাৰ চেনেলটো সাবস্ক্রাইব কৰিবলৈ নাপাহৰিব থ্যাংক ইউ।